La leyenda de la Llorona. Érase una vez una hermosa mujer, de figura y labios preciosos, de buenos modales por su dulzura inocente, a la que el destino le aguardaba los más amargos tragos que alguien podría imaginar. Con permiso del gran Gabriel García Márquez, ciudadano del mundo, ya que entró en todos nuestros hogares con su estilo literario del realismo mágico, donde incorporó elementos sobrenaturales y folclóricos similares a los de esta leyenda, basaré mi narración en sus 100 años de soledad y haré de esta una habitante más de Macondo. Pero antes, gracias por vernos y escucharnos, te voy a pedir por favor que dejes tus comentarios, te suscribas si aún no lo has hecho, y que nos dejes tu like, para seguir creando contenido cada vez de más calidad. Y por todo ello, gracias, muchísimas gracias. En Macondo, donde los ríos susurran secretos ancestrales y las noches se visten de misterio, nació la leyenda de La Llorona, un relato que se entreteje en el tapiz de la memoria colectiva con hilos de realidad y fantasía. Dicen los ancianos del pueblo que todo comenzó en aquellos tiempos olvidados, cuando los conquistadores llegaron con sus armaduras relucientes y sus cruces de oro, trayendo consigo la promesa de un nuevo mundo y el peso de antiguas maldiciones. En aquellos días, vivía en Macondo una mujer de belleza indescriptible, cuyo nombre se perdió en el viento de los siglos, pero cuya historia perduró en los labios de generaciones. La llamaban simplemente la India, aunque en sus venas corría la sangre mezclada de dos mundos que aún no aprendían a coexistir. Sus ojos, negros como la obsidiana, guardaban el secreto de 1000 noches de amor y de dolor, y su cabello, largo y ondulado como las aguas del río que bordeaba el pueblo, era objeto de envidia y admiración. La India vivía en una choza a orillas del río, donde las casas blancas se posaban al atardecer y los caimanes dormitaban bajo el sol abrasador. Allí, en la soledad de su existencia, criaba a sus 3 hijos, frutos de un amor prohibido con un capitán español que había llegado con las tropas de la conquista. El capitán, hombre de noble cuna y corazón voluble, había jurado amor eterno bajo la sombra de un árbol de guayaba, sellando su promesa con besos que sabían a frutas tropicales y a esperanza. Pero el destino, ese titiritero caprichoso que juega con los hilos de la vida, tenía otros planes. Un día, cuando el calor aplastante hacía que hasta las piedras sudaran, llegó a Macondo una caravana de carrozas doradas. En una de ellas viajaba doña Elvira de Mendoza y Alvarado, hija de un duque español y prometida del capitán. La noticia se esparció por el pueblo como pólvora, llegando a oídos de la India que, incrédula, se negaba a aceptar la traición de su amado. Esa noche, mientras la luna llena bañaba de plata las aguas del río, la India esperó al capitán en su choza. Él llegó, con el uniforme impecable y la mirada esquiva, para confirmar lo que ya todos en Macondo sabían: se casaría con doña Elvira, pues así lo dictaban el deber y la sangre. Las palabras del capitán cayeron como piedras en el corazón de la India, que sintió como su mundo se desmoronaba bajo sus pies descalzos. Fue entonces cuando la locura, esa compañera silenciosa que acecha en los rincones del alma, se apoderó de ella. Con ojos vidriosos y una sonrisa que helaba la sangre, la India tomó a sus 3 hijos de la mano y los llevó hacia el río. Los niños, inocentes de la tragedia que se cernía sobre ellos, reían y jugaban, ajenos al tormento que consumía a su madre. Bajo la mirada impasible de la luna, testigo muda de tantas tragedias, la India sumergió a sus hijos en las aguas turbias del río. Sus manitas se agitaron como alas de mariposas atrapadas, mientras sus gritos se ahogaban en la corriente implacable. Y mientras la vida abandonaba sus pequeños cuerpos, la India lloraba y reía al mismo tiempo, presa de una demencia que nublaba su razón y desgarraba su alma. Cuando el último aliento escapó de los labios de sus hijos, la realidad golpeó a la India con la fuerza de 1000 huracanes. Horrorizada por su acto, corrió por la orilla del río, gritando y llorando, llamando a sus hijos con una voz que desgarraba el silencio de la noche. Su lamento, un aullido desgarrador que mezclaba dolor y arrepentimiento, resonó por todo Macondo, despertando a los habitantes que, asustados, se santiguaban y cerraban puertas y ventanas. La India, con el vestido empapado y el cabello enmarañado, vagó por las calles del pueblo toda la noche, llorando y gritando: «Tai, mis hijos». Al amanecer,
Cuando los primeros rayos del sol se asomaban tímidamente por el horizonte, la encontraron flotando en el río, su cuerpo inerte mecido por las mismas aguas que habían reclamado la vida de sus pequeños. Pero la muerte no fue el fin de su tormento. Desde aquella noche fatídica, los habitantes de Macondo comenzaron a escuchar un llanto lastimero que recorría las calles en la oscuridad. Algunos juraban haber visto a una mujer vestida de blanco, con el cabello negro cubriendo su rostro, vagando cerca del río y llamando a sus hijos. La llamaron La Llorona, y su leyenda se extendió como una enredadera, echando raíces en el corazón de Macondo y floreciendo en 1000 versiones diferentes. Con el paso de los años, la historia de La Llorona se convirtió en parte integral del folclore de Macondo. Las madres la usaban para asustar a los niños traviesos, advirtiéndoles que, si no se portaban bien, La Llorona vendría por ellos. Los hombres, por su parte, temían encontrársela en sus borracheras nocturnas, pues se decía que aquellos que la veían de frente quedaban marcados por la locura o la muerte. Pero no todos en Macondo temían a La Llorona. Estaba el viejo Melquíades, el gitano que aparecía y desaparecía con las lluvias, quien aseguraba que La Llorona no era más que el espíritu de la tierra llorando por sus hijos perdidos. Es el lamento de América, decía con sus ojos milenarios, llorando por los hijos que le fueron arrebatados por la conquista y la codicia. Y estaba también Úrsula Iguarán, matriarca de la familia Buendía, quien en sus 120 años de vida había visto tantas maravillas y horrores que ya nada la sorprendía. Ella sostenía que La Llorona era en realidad Amaranta, su hija, condenada a vagar eternamente por haber rechazado el amor verdadero. El amor y el orgullo son las dos caras de la misma moneda, solía decir Úrsula mientras preparaba sus famosos animalitos de caramelo, y ambos pueden llevarnos a la locura si no sabemos manejarlos. Con el tiempo, la leyenda de La Llorona se fue transformando, adaptándose a los tiempos cambiantes de Macondo. Durante la guerra civil, los soldados aseguraban escuchar su llanto en las trincheras, presagio de muerte y derrota. En los años de la compañía bananera, los trabajadores juraban verla vagando entre las plantaciones, llorando por la tierra explotada y los sueños marchitos. Incluso el coronel Aureliano Buendía, en sus años de vejez y olvido, cuando se dedicaba a fabricar pescaditos de oro en su taller, aseguraba que La Llorona lo visitaba en las noches de insomnio. «Viene a llorar por los 32 levantamientos armados que perdí», decía con una sonrisa amarga, «o quizás por los 17 hijos que tuve y nunca conocí». Pero fue Pilar Ternera, la centenaria lectora de cartas y guardiana de los secretos de Macondo, quien ofreció la interpretación más sorprendente de la leyenda. En una noche de tormenta, cuando los relámpagos iluminaban el cielo como si fueran los flashes de un fotógrafo celestial, Pilar reunió a los últimos Buendía en su casa y les reveló la verdad que había guardado durante décadas. La Llorona, dijo con voz cascada por los años y el tabaco, no es una sola mujer, sino todas las mujeres de Macondo. Es el llanto de Rebeca por el amor perdido de José Arcadio, es el lamento de Amaranta por el amor no correspondido de Pietro Crespi, es el grito silencioso de Remedios la Bella al ascender a los cielos. La Llorona somos todas nosotras, llorando por los hijos que tuvimos y los que no tuvimos, por los amores que vivimos y los que dejamos escapar. Sus palabras cayeron como un hechizo sobre los presentes, revelando una verdad que siempre había estado allí, oculta a plena vista. Y mientras hablaba, el viento aullaba afuera como si fuera el llanto de 1000 mujeres, y la lluvia golpeaba el techo de zinc con la fuerza de 1 millar de puños cerrados. Desde aquella noche, la leyenda de La Llorona adquirió un nuevo significado en Macondo. Ya no era solo el fantasma de una madre desesperada, sino el símbolo del dolor colectivo, de las lágrimas derramadas por generaciones de mujeres que habían amado y perdido, que habían dado vida y visto la muerte. Y así, La Llorona se convirtió en parte del tejido mismo de Macondo, tan real y tangible como el calor sofocante de las tardes o el olor a guayaba que flotaba en el aire. Su llanto se mezclaba con el murmullo del río y el canto de los pájaros, recordando a todos que, en Macondo, como en cualquier lugar donde el amor y la tragedia coexisten, las fronteras entre lo real y lo imaginario son tan difusas como la línea que separa la cordura de la locura. Generaciones pasaron, y la historia se siguió contando,
cambiando y creciendo como un árbol que echa nuevas ramas con cada primavera. Algunos decían que, en las noches de luna llena, si uno se paraba en el puente sobre el río y gritaba 3 veces Llorona, ella aparecería, con sus ojos vacíos y su cabello chorreando agua. Otros aseguraban que, si una mujer con el corazón roto lloraba a la orilla del río, la Llorona vendría a consolarla, compartiendo su dolor eterno. Los años pasaron, y Macondo cambió. Llegó la modernidad con sus máquinas ruidosas y sus luces eléctricas, pero ni siquiera el progreso pudo callar el llanto de la Llorona. En las nuevas urbanizaciones construidas donde antes estaban las plantaciones de banano, los niños seguían asustándose con su historia, y las parejas de enamorados evitaban el río en las noches, temerosos de encontrarse con su figura espectral. Y así, en un Macondo que ya no era el mismo pero que seguía guardando los secretos de siglos en sus calles empedradas y sus casas de adobe, la leyenda de la Llorona continuó viva, un recordatorio constante de que hay dolores que trascienden el tiempo y la muerte, amores que ni siquiera el olvido puede borrar, e historias que, como el río que atraviesa el pueblo, siguen fluyendo, cambiando, pero siempre presentes. Porque en Macondo, como descubrieron los Buendía en su larga estirpe de repeticiones y fatalidades, todo está escrito, todo se repite, y todo, al final, es parte de esa gran historia que es la vida misma. Y en esa historia, el llanto de la Llorona es solo un capítulo más, un eco del pasado que resuena en el presente y se proyecta hacia un futuro incierto, donde quizás, algún día, encuentre el descanso que tanto anhela. Mientras tanto, en las noches de Macondo, cuando el silencio se hace tan denso que parece que se puede cortar con un cuchillo, si uno presta atención, quizás pueda escuchar un leve susurro en el viento, un sollozo lejano que dice, ¡ay, mis hijos! Y sabrá entonces que la Llorona sigue allí, vagando eternamente, recordándonos que hay amores que matan, dolores que perduran, y leyendas que, como Macondo mismo, están destinadas a vivir 100 años de soledad. ¿Y tú qué piensas? Escribe tus comentarios, suscríbete y deja tu like, para seguir creando contenido. Gracias y hasta el próximo enigma o misterio, donde la imaginación haga extender las alas de la curiosidad, para crear respuestas que nos hagan crecer cada vez más como especie.